Seronok ah. Tak ada nak cakap banyak, tapi jom masuk UniCAM. Pancit lah. UniCAM. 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 I'ma show you how, show you how, show you how to love again. I'ma show you how, show you how, show you how to love again. I'ma show you how, show you how, show you how to love again. I'ma show you how, show you how, show you how to love again. Kita main water activity. Seronok lah sebab kita orang dapat nak presentation kan for 2 weeks untuk prepare for final presentation. So great way lah untuk hilangkan stres. Saya rasa game ni sangat mencabar. Dia menguji saya punya stamina, tapi saya berjaya. For me, rasa dia memang best sebab dapat berpasukan orang kata yang tak pernah bersembang pun kan. So fun lah, fun. So aktiviti hari ni banyaklah manfaat kita dapat. Macam boleh luangkan masa sama-sama, boleh kenal each other kan. Sebelum study week nanti apa semua, nanti semua orang dah masing-masing dah busy. So inilah masa untuk luangkan masa anda bersama. Jadinya jelas intake, please join.